APHLC asong atum Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kapadopon. Amreng constituency keparlo Dikhelem kapathu aklam along Phre niphai 23 arni APHLC asong ahin pen Sixth Schedule kapangtang ponji apharman cheroktok amei kapadopon. Labangso amei along suri suri APHLC aphan kachinghon arat atum chetodun. Bangso amei along pharo pho sose BJP, Congress lapen ASDC asong aklembang atum amethang asong pen che-osi APHLC asong along chingbedun. Labangso amei along Topon Timung pensi mei charipon lapen APHLC ameiphu J.I. Kathar, APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Bikram Hanse, Risika Milikpi, Ritu Kramsapi, Samson Teron pen chinglok ke-ongdung APHLC aklembangphu bangphi atum chetongdun. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Angtong Ingti Kathar achite pati nang ma? Angtong Ingti Kathar achite pati nang ma? Angtong Ingti Kathar achite pati nang ma? Angtong Ingti Kathar long live! Long live, long live! Angtong Ingti Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar achite pati nang ma? J.I. Kathar achite pati nang ma? Mass joining lapen ako Sixth Schedule aputhak kapangtangji aphan dak Dikhelem LP School along nangtum kevang la, nangtum ko-ansi ning kethelo je ladak, labangso ahavar along APHLC ingtangji pu nangtum ko-ansi ning kethelo je? Ladak abang APHLC le ingtangte te ason kaprek atum mena ingtangdun un-elo, la inglong aso atum abangke. Athema dak nanglitum a-record lang-et non, dak aphrang ke Karbi alongle lo, Karbi Dimasa atum alongle lo ladak ho, adet lo ilitum Karbi Dimasa adet lo, ha Lumding pen chenglok pu anta. Seta non ke theklonglo la 10 square kilometers do, laso angbong pen ke rong 300 sose dak kedo, la angbong Karbi atum rong nerkep vetlo. Lapen ke Dimasa atum rong 11 vet, lapen Garo atum rong ni vet, lapen Mura pu ajat atum lake ex tea garden akhei arokom, latum rong thom vet, lapen Keche atum, Bihari, Bongali atum loksi dak ke 90% sose lo. Bang pharo angbong pen 70 sose ke Keche atum pinak lo. Anke la itum adet kachelongthuji pulo tangte APHLC atum si ningje chot ke lake. Ako klem na klem chot ke. High Court ta APHLC atum si dam hai chot ke ante di. Lasi APHLC dak ingtangte te ason kaprek atum ke dak ke ingtang seta ali avelo dak ke. Lapen ako pini bangso amei along pen kaprek kaprek aparty atum bang ko-an bak si dak nang join dunji alam do? Angring labang le non neliphan nang a-record nangpipelang, non hisap bomlang lake. Lakha bomlang, amen petok bomlang. Lapen kejutsi a-question lo, ladak nanglitum alam lo, je along kaprek a-constituency along isi a-rumors dolo je nang J.I. Kathar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti angbong kachetonte thekpik lo, laso alam ko-ansi ahok ahok helo? Labang ke hedi, nelitum arni along along ta itum thanbomlo, lake case kedo ke neliphan. Case 280/21. Lake police atum a-case pilo chuning September 25 arni neliphan. Amat non ningkan isi ra chiklo jon ni lo, non anta neliphan nang arrest thuthedetlo. Amat neli lar Angtong Ingti aphan thang nangchephodunde abang. Alangli ke hadak netum la kachesong ahut ta nangdodunde abang si alangliphan si arrest thuronglo. Anke arrest thuronglo, lata netum aphan anong kijuno ke lahelo. Ka-arrest ta arrest thurong amat, police atum ta laphan question sedet. Investigation ta avedetlo, charge sheet ta avedetlo, FIR ta avedetlo, amat jail bengdam amat, jail arlo ke abinong ke bengdetlo te, hadak ehan an oisa kethondam pu ke lake matha un-e alam, lake thondam longle lason ke, seta papethondam aret, lapen haladak domesen angdeng si papedolo, lapu yo. Ai netum chinilo, la kopilo kevi, lake Angtong Ingti pen anut kaprek neli long chot kalilo, nelitum kadokave angbong pen netum aphan kapachebohong ra la APHLC kapephukji aphan si lake chinilor tame lake Bongo Sena, RSS lapen BJP atum chelangpet si laso akam eke klemlo. Anke nelitum ning ke-oi ke lapu helo. Hangbak be ka-arrest pu amat domesen adim si papedolo. Jat ta mesenlo, abinong ke permission nangji kachetongdam, permission ta nangne pulo, anke kevithu abangke lake alanglitum kevi chenanam, nisi ka-arrest pu arrest re lake. Lake kemesen adim pidam anke rat aso atum aphan nelitum kachongthui cheplangdetlo. Athema rat atum chininedet amat poisa ta nangpidun varetlo. Hala han jorchot abang, arnisi pharo isi ta longle abang ta sika ingkoi nangpidun. Lake kachongthuilo ke di. APHLC atumsi kachongthui cheplangdetlo. Lasi nelitum ning ke-oi ladak helo. Kopilo APHLC atum la misa kapachobe akam keklem nangji. Netum kaita APHLC ke ahok si klem nangji pubomlo, non ke ahok he cheplangthudetlo. Thangbak bepisi di, jail chedam nangdesi thapdam bor-isi. Alangli ta chekroidundetlo, ne kosonlo ne alangliphan netum pulo. Chu August 31 arni meeting do-etsi, alangliphan netum choningri-etlo. Je, nang rat atum aphan thannon, je lake ne case kali, nephan nang-arrest thap varet, lapen nephan duk nenghoi varet, police atum, BJP atum pura punon. Bongo Sena RSS atum pura punon, bom alangli ta pupedet, lapu jo non kechokche abangke. La amatsi nelitum kadokave ta ning oiruilo la abangke, lapu jo, alam abangke. Athema non ke, alangliphansi poisa ta pilo, nelitum APHLC account along evangve, Google alongsi alangli men pen lapen Sipson Hanse amen pensi poisa kedamlaplo. Nelitum along vangve, nelitum account along. Seta rat ke mathapo, nelitumsi poisa ta longlo pusi mathapo. Non ke thangbak be kapachobe lapu jo. Lasi son kapachobe lapen kachongthui ke rat atum aphan nangne pupu an nelitum ke kaningjedet aphi ako cheplangthudet abang nelitum ning oilo la abangke. La BJP, RSS lapen la Bongo Sena atum. Bongo Sena. Neli kachini ante Bongo Sena a brain behind ke Bongo Sena lake. Acha, puthot ako kejutsi a question lo. Rat athengno APHLC a party atum ke re-election doji pu kepamanghu pu alam, non charibom asorkar atum. Nani amat neli pulo. Lake Tuliram Ronghang kehai la bidi pu. Athema pi apotlo dak kedamtang KAAC election kedo ahut ha Hamren along DC office along nomination paper kejok kapadusi arni nelitum kaprek kaprek dak candidate atum amotor abangke pilut longle. Seta Tuliram Ronghang kehai amotor pilut longchok. Lasi neli halaso arni neli chesong undutlo. Dak kadokave dak songjapo atum chesong undutlo. Laso kachesongdun dut apotsi aning kejangjesi halaso arni penlo jail nangkebengji pu alangli kachesik. Lasi non dak election jutdet angthek lang-er aphi abangke alangli nangnepon cheklo, alangli abidi pensi. Lasi neli methangsi pulo. Dak laso a-case ke lake hala dak ahoklo J I Kathar aphansi FIR pilo halaso arni. Lapen dak Lumding Road alongsi laso procession kechejenglo. Neli bangsi ave, neli pulo gente lake. Kipu onglo neli ke. Athema laso arni ke neli West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong si dolang. Laso a-procession along keledunji aphan neli bor-ipiklo seta hadak neli kele-an kejutkoklo. Ante neli bang avepin le kosonsi nangnep cheklo ante. Lasi neli ta karjulo. Lasi lake Tuliram Ronghang kehai si chokchelo. Neliphan nangkarju neng kalilo lake. Tuliram Ronghang kehai aphan arjunoi. Neli bang avepin le kosonsi neliphan nangnep cheklo ante lake. Lasi lahelo bidi langno pu kipudam athe ke lahelo bidi langnolo. Neli bang avepin si nangnep cheklo. Lasi sitame hadak neli dodam nangkoklo. Ni phlikep ra hini hadak dodam nangkoklo. Lahelo. Sitame labangke kachesong along ke lason kephopon bompo lake neli ning bibe. Halaso ta pulo lake. Ni phlikep ra hini kali. Sika ningkan hini kethom nangbeng seta lake chesong bom dambom nangpo lake. Kachesong pulo tangte dak ke Ingsuar Hangtomon arve herai ke lake dobompo lake. Lapen neli labangso chatai pensi pulo. Laso aphatek nangbeng chek pen ke kaphereji abang ke kalilo. Non dak ningkan 2016 aningkan pen itum kachesong bang keche kebe amen ingthan nangji pu pini arni an achunchelang. Lasi kaphereji abang ke pujok phlotlo, non abangke dak kachesongji lapu-anlo, keche kebe amen ma kangthanji, ma nelitum aphan ma nangpachilotji, la hini angbong. Keche kebe amen si kangthanji ma, mate nelitum aphansi nangpachilotji ma, la hini angbong kolo abangsi Tuliram Ronghang kehai chongvai ma, isi masi chongvai no. Ta laso akemang kapachunji aphan ke nelitum ke, neli pran pen me kachelarji aphan ke chesik dinglo lake.